therefore we dedicate, we consecrate this land in your hand. This is my first time to be in Malawi, and it's quite an experience to be here. Pano ndipo malo akulu pakhala mission ndiye kuti uthenga wafikira anthu kufupi. Ifeyo monga ngati kunoku anthu amatitengera kwambiri kuti ndikuchire. Ndeti kuthokoza mabweredwe anu amene wabwerera ngati chali chimene ubwera kuno. Kuoneka bwino ndipo kwawalanso ngati kuti mwina kuposa mwina mtaunimo. Kuyambira amene unayamba pa dziko lonse lapansi komanso mdziko muno zaka zingapo zapitazo, mpingo wa Seventh-day Adventist wapindula miyoyo ya anthu ochuluka kudzera mu zochitika zosiyanasiyana, kuphatikizapo msonkhano wa misasa. Ngakhale misonkhano ya misasa yakhala ikuchitika kwa zaka zochuluka, anthu akhala afuna kudziwa tanthauzo komanso phindu lake. Timatanthauza kuti anthu achoka kuzinyumba kwawo abwera kudzakumanga timalo tongodikirira. Tikamapita kumalo kumene simunakhazikike kuti timati kumsasa eti ndiye tikapita kumene koko chifukwa tikhala ndi nyumba toti sitikhalapo nthawi ya muyaya timati kumsasa. Ndi ganizo lofuna kuchita monga anthu ankachitira kale komanso kubweretsa pamodzi anthu kuchokera m'madera osiyanasiyana kupembedza Mulungu malo amodzi, mpingo wa Seventh-day Adventist chigawo chapakati kudzera mwa mtsogoleri wake m'busa John Phiri unaganiza zochita msonkhano wa misasa oyamba mu mbiri ya mpingowu mchigawo chapakati komanso wapaderadera pamalo otchedwa Chiaview m'boma la Dolola. Kaneko ndikupembedza kupanga chitsitsimutso chimenecho zikugwirizana kapena tikuyankha zimene zili mu strategic plan yathu. Pila imodzi ya strategic plan yathu ndi spiritual growth ya anthu kuti machechi athu akhala uzimu. Sitingamalekeza ngo ife tibe uzimu. So ife ngati conference ngatotsogola zimenezo sitingangolemba ma strategy muzipanga izo chechi ifosa panga ndeyo songano tikuyankha zimenezo ndikuonetsa model, is a model actually kuti muone mmene songano imene uchitikira. Titamva za ganizoli, tinapita pamalopa kutatsala masiku ochepa chabe kuti msonkhano uyambike. Kunena zoona, malowa ndi okongola kwambiri ndipo ukayima umaona madera osiyanasiyana kuphatikizapo nyanja ya Malawi ndipo anatchulidwa Chiaview kamba ka Chia Lagoon yomwe imaoneka bwino ukayima pa phiripa. Uku mukuona koko pamene pakuoneka pokhanga tipofira apo amene ndi Chia Lagoon. Zokonzekera zonse zitatha, msonkhanowu unayamba madzulo a tsiku lachinayi pa 17 April ndipo anthu ochuluka anafika pamalopa kuchokera m'madera osiyanasiyana mokonzekera kumva uthenga. Chinthu chimodzi chomwe chinachitika chachilendo pa malopa chinali nyengo yodzidzira kwambiri komanso mvula ya mawawa yomwe imagwa pa malopa kuyambira tsiku lomwe msonkhanowu unayamba kufikira tsiku lomwe umatha. Izi zinachititsa anthu ena kung'ung'uza mpaka na ena kumaganiza zobwerera kwawo. Koma chosangalatsa ndi choti anthuwa anavomereza ndi kulimbikitsika kuti chilichonse chiwachitika ndi cholinga ndipo nyengo yodzidzira singakanikitse anthu kumvera mawu a Mulungu. Monga mmene afotokozera anthu awa omwe anachokera ku Nathenje mu mzinda wa Lilongwe, anati iwo sakusamala kamba ka nyengoyi ndipo akhala kufikira kumaliza msonkhanowu. Nyengoyi ndi mmene Mulungu wakonzera kuti tikhale kuchiya kuno koma nyengoyi ili chonchi. Chifukwa tikayang'anitsitsa mbuyo Yesu Khristu ali pa dziko sanayende mophweka. Ndiye ngati Yesu Khristu amayenda mu njira yowawa kuli bwanji ife amene sotifuna tikapulumuke. Kuli kwimbira anthu kunomo sanaone kuti kunja kuli zotani koma aliyense akufunisisa kuti siku lina asapezeke na kufumwa kumwamba. Mogwirizana ndi anthuwa, m'busa Charles Tangalimodzi yemwe anali mmodzi mwa alaliki mu msonkhanowu
yemwenso analalikira ulaliki oyamba mmawa a tsiku lachisanu ndi chimodzi Friday, anati nyengoyi simayenera kukhala chodandaulitsa popeza ndi chimodzi mwa zolengedwa za Mulungu. Mpingo ndi wa Mulungu, nyengo ndi ya Mulungu, mvula ya Mulungu. Ndiye tikamati mvula ikulakwitsa kapena nyengo ikulakwitsa, timatero nyengo ya Mulungu ikulakwitsa anthu a Mulungu sizimveka, kapena kuti mvula ya Mulungu ikuthamangitsa anthu a Mulungu ayi. Mulungu amachita zilizonse mwadongosolo. Ndi nyengo imene Mulungu wayikonza kuti tikhale. Zikanatheka kuti tabwera kuno nkupeza kuti kuli dzuwa lambiri, komano tichite na accept kuti Mulungu amachita zonse mu nthawi yake. Andi iyi ndi nyengo imene sitineneka kwa ine kuidandaula, koma ndi nyengo imene Mulungu atipasa. Ndikona mulaliki ndimanena kunena kuti Mulungu amachita zinthu pa nthawi yake. Ikumbutse kuti chaka chino kukhala masankho a dziko lino amene pa 16 September. Musayiwale kuti inu ndinu akuchita mtendere. Palibe chifukwa chochita zipolowe kapena kumenyana kapena kupwetekana. Ndinenenso ndi mtundu wa Malawi wosamenyana wosapwetekana, kungochita masankho onse mwamtendere kuti anthu asavulale, anthu asataye katundu wawo. Pambali pomvera mawu a Mulungu mu msonkhanowu, anthu anali ndi mwayi womvera maphunziro osiyanasiyana monga azathanzi, zachuma ndi zina zambiri, ndipo anthu odziwika bwino monga Dr. Tom Mpinganjira, Dr. Ernest Kaonga, Mr. Sam Chiwanda, komanso mtsogoleri wa mpingo wa Seventh-day Adventist m'dziko muno Mbusa T.Y. Nyirenda ndi ena ambiri analinso mu msonkhanowu. In investments timanena kuti there are two types of investments. There are active investments where you yourself will be busy running up and down with other people, but there are also what we call passive investments. In passive investments, you don't run around to make money or to earn money. What you do is that you take the money you have. You can decide to borrow using whatever security you have. Poyankhula tsiku lotsekera msonkhanowu, Dr. Ernest Kaonga analimbikitsa anthu kuti pambali pa zochitika zosiyanasiyana zomwe anthu amakhala nawo tsiku ndi tsiku, ndikofunikira kwambiri kupatulira nthawi yawo ku misonkhano monga iyi. Nkhani yokoma ndiye kuti ukamamugwirira Mulungu ntchito, Mulungu amagwira ntchito yako. Ndiye Mulungu ndi wanzeru kwambiri. Akagwira ntchito yako Mulungu, zinthu zako ziyenda. Kuposanso mmene ungazigwirire iweyo. So chimene ndinene kuti kuganiza moti ndili busy kumakhala kuzionongera kwambiri, chifukwa umasowa dzanja la Yehova. Tiye tikagwire ntchito ya Mulungu, Mulungu azisamala zinthu zathu. Anthu osiyanasiyana omwe anali mu msonkhanowu anatenga nawo mbali kuonetsera anthu zomwe apindula mu maphunziro osiyanasiyana omwe awamva. Nde wakauli uli ndi mantha magaziso amathamanga mwa msanga.
akamathamanga mwamsanga zimene zimamutsa kuti BP. Zina ananena kuti samaje zinthu zamafuta kwambiri chifukwa zimakakhudzaso ubongo, zakudya zimene timadya komanso zakumwa zimene timamwa ngakhale makhalidwe amene timakhala zikhoza kupangitsa ubongo wathu kukhala osokonekera, thanzi lathunso kukhala losokonekera. And to show that we have also invited him this year for a camp meeting. Chifukwa choti tinakondwera nawo chaka chatha, chaka chinonso tawaitana. He's a friend of Tanzania. Mawu ake mlendo yemwe analinso mmodzi wa alaliki mu msonkhanowu, Mbusa Jonas Singo wochokera mdziko la Tanzania, anati ndi okondwa kukhala nawo mu msonkhanowu ndipo analimbikitsa anthu kukhala okonzeka kutumikira Mulungu mu nyengo zonse. You see, Apostle Paul admonished Timothy. Monga mukudziwa kuti mtumwi Paulo analangiza Timoteyo kuti akhale okonzeka mu nyengo iliyonse, kaya nyengo ndi yabwino kapena ayi, ukuyenera kukhala okonzeka. Uwu ndi msonkhano wa misasa wapaderadera, ndipo iyi ikhala mbiri kwa achepere omwe akhala nawo mu msonkhanowu, ndipo adzakhala akusimba za zomwe akumana nazo pokhala iwo oyambirira kupezeka mu msonkhanowu, pomwe akumana ndi vuto la mvula, mphepo, chifunga ndi zina. Ine ndili okondwa kupezeka mu msonkhanowu, ndipo tikuyenera kungozolowera nyengoyi ndi kuyivomereza. This is what is happening and we need to cope up with it. And it was serious punishment. The Bible says she became a pillar. Instantly the judgment of God fall upon her. And she perished right away. She was swallowed up in the wrath. Msonkhanowu unalinso njira imodzi yotsekulira malowa omwe mpingo unagula ndi cholinga chofuna kumanga chipatala, sukulu ya sekondari komanso sukulu yophunzitsa maluso osiyanasiyana. Naye mtsogoleri wa mpingo wa Seventh-day Adventist mdziko muno, Mbusa T.Y. Nyirenda, anati msonkhanowu ndi njira imodzi yomwe mpingowu unayika yothandizira kufalitsa uthenga m'madera onse, ndipo ganizo lomanga chipatala ndi sukulu pamalopa ndi nkhani yabwino, ndipo anthu ozungulira derali apindula kwambiri. Ndiye kuti uthenga udzanyamuka kuchokera pano kupita kumalo ozungulira malo ano. Ndiye ndi chinthu chabwino kwambiri chifukwa anono ndiye kuti uthenga watsatira anthu kudera lino, kumene ndi kumbali kwakuti mwina sitikanatha kuti anthu kungobwera kuno kuti adzalalikire, koma chifukwa pano ndi pa malo akulu pakhala mission, ndiye kuti uthenga wafikira anthu kufupi. Nawo anthu amudzi anati ndokondwa kukhala mu msonkhanowu ndipo apindula ndi uthenga omwe amva, komanso ayamikira ganizo la mpingowu lofuna kumanga sukulu ndi chipatala, kunena kuti zisintha miyoyo yawo mu njira zosiyanasiyana. Ife tiyenera kupindula ndi kuthokoza nuyamikira pa zimene ngati zachitika. Kunoko chipatala zinali zakutali, masukulu anali akutali, zimenezo zatipatsa mphamvu ndi chilimbikitso kuti tsano thandizo lambiri lizibwera kuchokera pafupi. Yemwe anayimirira mfumu ya mudzimu anati zitukukozi zithandiza kutukula mudzi wawo, ndipo ayamikira mpingowu kamba ka ganizoli. Ine ndilonyadira kwambiri komanso osangalala kamba kakuti no zimenezi zonso kubwera kwa chipatala, kubwera kwa sukulu zapangisa kuti no mudzi wako zakhala wabwino. Pomaliza pa msonkhanowu, anthu ochuluka anazipereka kulandira ubatizo, ndipo dongosolo lobatiza anthuwa linayikidwa kuti likachitike m'mipingo yosiyanasiyana kuchokera m'madera osiyanasiyana omwe anthuwa amachokera kudzera mwa abusa a zigawo zawo. Ino amene mwayima kuti mubatizidwe mubwere ukumbali uku kula azibusa. So pastors, what we do, just ask them where they are coming from. Ngati akuchoka mu district yanu alembeni dzina, their phone numbers, the village they are coming from, and arrange to meet them. Even the meetings will start from here. Mawu ake Mbusa John Phiri, yemwe ndi mtsogoleri wa mpingo wa Seventh-day Adventist mchigawo chapakati, anati msonkhanowu watha bwino ndipo anathokoza anthu onse omwe anabwera mu msonkhanowu. Neyo mawu anga ndothokoza ndi kulemekeza Mulungu kwambiri chifukwa mmene tinkapanga maganizo kuti tidzakumane kuno zimaona ngati ndizosatheka, komanso mmene tayendera zobetcha zimene tinakumana nazo pena zimafika ku munthu tino izi tingozisiya.
komano kuti zachitika zikutipatsa ulemerero waukulu kwa Mulungu ndipo palibe munthu amene akhoza kutenga credit za msonkhano. If anything that it's God, yes. Do isi chipata chochinjika msonkhano wa misasa wa Chiaview 2025 usakhala usaiwalika kumbiri ya mpingo wa Seventh Day chigawo chapakati komanso dziko lonse lapansi. Tenga